aga kuna kuused või üldse kogu see loodus on niimoodi, et mõned loomad ja taimed saavad siis kuuse all varju ja elavad hästi just kuuse varjus. Teised jälle tahavad rohkem sooja ja hoiavad siis päikse poole. Noh, me isegi, meil vanasõnagi ütleb, et mets on vaese mehe kasukas. Kui puhub vinge tuul, siis me, kui me lähme kuuse varju, on kohe oluliselt soojem. Noh, kui meie saame sellisest suurest kaharast puust tuulevarju, siis tegelikult need väiksemad elusolendid, nendele nemad leiavad varju siin okaste vahel. Ja see on üsna tavapärane, kui me toome metsast endale koju, eriti kui on külmem ilm, ka viime koju kuuse, siis natukene on ta soojas olnud, siis järsku märkame, et seal hakkavad liikuma mõned putukad, mõned ämblikud. Ämblikud on hästi, hästi tavalised, keda siis just okaste vahel siin niimoodi muidu talvitumas või puhkamas on. Ja noh, seda ju näitab ka see, et kui meie paigalinnud on ja nemad hoolega kontrollivad just puude võrasid, küll puukoore vahesid, okaste vahesid ja leiavad just neid putukaid ja ämblike, mis siis nendel talviseks toiduks ongi. No mitte ainult, noh, inimene on ka üks loom. Ja meie ka saame tarbida kuuske mitte ainult puiduks, kütteks või ilusaks jõulupuuks, vaid eriti kevadel, kui värsked võrsed tulevad, siis nendega võib näiteks värskendada vett, teha nii nagu sidruni vett, sest need värsked võrsed on sellised hapukad maitsega, nii et neid võib isegi nosida. No rääkimata siis, et sõralised ei nosi neid. Ja seal on vitamiine hästi palju. Teine asi, mida ka inimesed ja ka loomad, eriti metsead näiteks, kasutavad, on noh, küll natuke suurema kuuse puhul. Nad lükkavad koore maha ja koore vaik on antiseptiline aine. Ja juhul, kui on kuskil noh, toidukallal näiteks tüli tekkinud ja mõni haav tekkinud seal mõnele, siis nad määrivad ennast selle vaiguga. Selleks nad teinekord võib metsas leida selliseid kuuski, kellel on maha võetud koor ja see on vaigune, värske vaigune. Ja sinna vastu nühkides siis puhastavad nad haavasid ja see on nagu haavaliin. Ja noh, inimesed on varem sajand tagasi kasutati näiteks kuuse vaikuga närimiskummi asemel. Et see oli, ja see on jällegi, kuna vaik on antiseptiline, siis närides see vaigu antiseptiline toime parandas näiteks igemed haavasid ja puhastas muidu suuõõnes olevat mikrokliimat.